Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada pertanyaan dari sahabat subscriber, ditanyain berapa nomor pilot jet. Kali ini saya nggak jawab langsung saja saya buat tutorialnya biar lebih jelas, biar lebih detail. Langsung saja, yuk ikutin. Langsung saja. Dari itu. Sorry ya sahabat. Sorry ya bro. Ini kameranya nggak nampak. Ini biar setel dulu. Buka spion. Ini namanya pilot jet. Pilot jet. Ini pilot jet. Ini pilot jet yang bawaannya kereta. Di sini saya sudah sediakan pilot jet yang baru maksudnya. Nah, yang ini ya sudah dirojok. Yang ini kita simpan, yang sebelah kiri ini kita simpan aja. Karena sewaktu-waktu dompet udah mulai menipis, duit pun tak ada buat beli beras, inilah pakai. Oke. Ini terus ini aja. Kita rojok di sini nomornya udah berapa nih? Nah pokoknya yang standarnya dia 22,5. Ya, macam ini. Cuman nggak nampak di video ini. 22,5. Kawan-kawan bisa lihat di spionnya pilot jetnya kawan juga 22,5. Di sini nggak apa-apa. Kita beli aja yang baru. Satu aja atau yang satu set. Satu set aja. Ini langsung sudah sediakan kabel close. Kabel close second. Nah, buka terus. Sini kita langsung rojok aja, masukin terus. Cok tangan. Buat Ramadan ya, Ramadan ada nanya sahabat subscriber tanyain berapa nomornya. Nomornya terserah mau 22,5, tapi yang saya buat dia ada dijual juga dia nomor 26 kalau nggak salah. Sini kita lobangin aja sedikit dari yang standar. Dari yang standarnya 22,5 kita lobangin aja dikit. Langsung colok. Colok aja. Kita ituin perlahan-lahan aja. Maksudnya di sini memang nggak ada ukuran yang pas. Kalau sama saya sih memang udah ada nomornya. Nomornya ukurannya udah ada. Tapi untuk yang pemula, nah kayak gini aja bisa. Langsung dirojok. Rojoknya jangan kuat kali. Nah, kalau misalnya nanti baru dites, kalau misalnya kurang ngorok, dia bisa lagi dirojok kembali. Beginilah. Selesai rojok, bisa juga taruh kembali. 8 je ah. Kunci 8. Pak.
kawan, kita pakai aja. Ini ada nomor 150. Nah, lubang ini. Jangan pakai yang 105 atau 170. Pasang aja 150 nomornya. Ini lubang-lubang ini juga nggak usah digedein, nggak usah, biarkan standar aja. Nah, ini sudah, ini nggak usah dirojok, ini udah benar. Maksudnya bukan udah benar, ini udah standar, biarkan aja standarnya. Nah, ya. Karena untuk buat ngorok hanya di pilot jetnya aja. Kalau ini main jet. Habis itu kita lihat jarum skipnya. Di sini di skipnya sini buat aja standar. Di tengah, maksudnya standar ini di tengah. Itu sudah selesai. Ini aja. Oke ya Mas, sekali lagi Mas Ramadan, ini lihat, ini yang di koin, ini main jet ini tetap standar. Ya main jet ini bawaan standar aja. Nomornya kalau nggak salah 150. Bisa juga yang 170. Nah, pokoknya bawa standar aja, nggak usah dikorek, nggak usah dirojok. Cuman yang dirojok ini di spear minyak, spear angin atau pilot jet namanya, pilot jet. Ini sudah saya terangkan tadi. Sudah saya terangkan tadi gimana cara rojoknya. Nah, yang kurang jelas bisa tanyakan kembali. Yang ini satu lagi di jarum skip. Ini buat standarnya aja. Buat standar. Nampak? Oke. Nah, itu saja. Semoga bermanfaat. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sukses.